Noswaith dda a chroeso i'r newyddion. Heno, rydyn ni'n siarad ac effernau llagweddol. Beth ydy dy enw di? Mili ydw i. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw o Llangrannog. Faint ydy sylwi ti? Dwi'n 20 oed. Dwi'n 15. Beth ydy dy enw di? Ble wyt ti'n byw? Beth wyt ti'n hoffi? Dwi'n byw yn Llanfair. Dwi'n hoffi